Jumpa lagi di channel saya Happy Rajut. Teman-teman, kali ini saya akan membagikan video cara membuat konektor anak-anak yang seperti ini. Jadi bentuknya kecil dan ringan. Bahan yang kita perlukan adalah benang rajut polyester, kemudian korek api, 2 biji kancing, jarum benang, gunting, jarum rajut atau hapen ukuran 3 strip 0, juga sentimeter. Teman-teman, kita langsung praktekkan yuk. Kita ambil benang dulu, lalu kita buat simpul. Seperti ini. Kemudian kita buat 6 rantai. Satu, 2, 3, 4, 5, 6. Setelah itu teman-teman, kita akan membuat SC di sepanjang jalan ini. Kita mulai ke loop kedua. Kita buat SC. Satu SC, dua, tiga, 4, dan yang terakhir 5. Kita kencangkan. 5 SC kita buat, kemudian kita akan menaikkan 4 rantai. 1, 2, 3, 4. Kita balik, lalu kita membuat pap di sini, yaitu kita membuat DC yang belum tuntas di tengah sini. Jadi kita skip 2, 1, 2, dan yang ketiga ini kita akan membuat pap 1, 2, 3, 4, 5. Teman-teman, perhatikan di hakpen kita sekarang ini ada 6 benang. Lalu kita keluarkan semua dan kita akan membuat 2 rantai lagi. Kemudian kita akan membuat double crochet di lubang terakhir. Jadi di sini, di SC yang terakhir yang tadi kita buat. Nah, kemudian kita akan membuat 1 rantai lagi, lalu kita balik, kita buat SC di rantai yang dalam sini, kita buat 2 SC, lalu kita buat SC lagi di pap ini. Kemudian kita akan membuat SC lagi 2 SC. Nah, jadilah 1 pap motifnya. Akan saya ulangi lagi. Kita naikkan 4 rantai, lalu kita balik, kemudian kita buat pap di SC yang ketiga. Di sini 1, 2, 3 di sini. Kita buat 5 kali. 2, 3,
5. Nah, di haken kita ada 6 benang, kita langsung keluarkan, kemudian kita langsung buat 2 rantai, buat lagi double crochet di SC yang paling ujung. Nah, sini sudah selesai. Lalu kita akan buat lagi rantai. Di sini saya ulangi, mungkin agak kendur. Kita kencangkan sebentar. Kita buat lagi 1 single crochet, lalu kita balik, kita buat 2 single crochet, lalu kita buat di belakang sini 1 single crochet lagi, dan di ujung sini 2 single crochet. Teman-teman, saya lanjuti, teman-teman perhatikan. 1 2 3 4, balik, buat puff, 1 2 3 4 5. Nah, 6 benang kita keluarkan, 2 chain, 2 chain, lalu di sini buat lagi double crochet, one chain, balik, single crochet, 2 single crochet, 2 single crochet, single crochet on the back, di belakang, puff, lalu single crochet, 2 single crochet, jadi lagi puffnya, kita lanjuti lagi. Tiga, 4, 5. Keluarkan semuanya, 2 rantai, buat lagi double crochet di ujung, satu rantai, balik, single crochet, 2 single crochet di belakang, puff, single crochet lagi, 2. Nah, seperti ini seterusnya teman-teman, sampai kita membuatnya 18 cm. Kita jumpa lagi, kita lanjuti lagi. Nah teman-teman, ini hasilnya yang kita rajut. Panjangnya kira-kira lebih kurang ya teman-teman, 18 cm. Jadi lebih kurang aja, 18 19 boleh aja. Kemudian di sini sampai di sini kita akan buat lagi 1 rantai,
kemudian kita balik dan kita akan slip stitch di sini. Jadi teman-teman lihat, kita akan slip stitch di sini. Slip stitch lagi di sini. Lalu di sini lagi sampai di tengah ya teman-teman. Lalu kita membuat 12 rantai. Kemudian kita langsung slip stitchkan di sini. Kita buat slip stitch. Dan di sebelahnya kita slip stitch juga. Selanjutnya juga sampai di ujung. Nah, sini hasilnya. Jadi teman-teman bisa lihat. Kemudian kita potong benang, tapi kita sisain benangnya untuk membuat kancing. Maksud saya untuk menjahit kancingnya. Jadi kita sisakan benangnya agak panjang. Kita buat kancing di sini. Kita ambil jarum benang. Kita langsung jahit benangnya ya teman-teman. Lalu kita kunci di belakang sini. Kemudian kita potong benangnya. Gunakan korek biar tidak berserabut. Nah, yang satu lagi teman-teman, ya ini kita akan selipkan dulu benangnya. Kemudian kita akan potong. Nah, sama caranya untuk yang sebelah sini. Kita gunakan benang. Kita langsung buat saja. Di sini kita langsung buat di tengah sini ya teman-teman. Kita buat 12 rantai.
Kemudian kita slip stitch juga di sini di lubang yang sama. Lalu kita tarik keluar, kemudian kita jahit kancingnya. Kita ambil jarum benang, lalu kita ambil kancingnya, kita masukkan kancingnya dulu. Langsung kita selipkan. Kemudian kita langsung potong benangnya. Langsung kita selesaikan dengan korek. Nah, ini hasilnya teman-teman, rajutan yang bermotif mini kecil untuk anak-anak memakai masker. Dengan konektor yang seperti ini, mereka akan rajin untuk tetap memakai masker dan bisa terhindar dari COVID. Nah teman-teman, jika teman-teman sudah menonton video saya, jangan lupa untuk like, share, dan subscribe. Sampai jumpa untuk video berikutnya. Terima kasih banyak.